Gel jingin nungainu. Athutem thenga kinemin. Lhaso hih in amin theng. Amin ngainu tah chu. Le vangthum pehna akitin, amun Isechal Semgangpi jam, anikho 18/3/2028 Tuesday, aphat 9 AM akitin, kin thempu hile Reverend Seijalun Singson, Area Pastor LLPA. Conductor ding ahile Pa Jampu, keima kahung hitan, thangvah taona eineipi dingu Pa Ngamkhulun hung intin, lemna thu eiseipeh dingu insung bepa Khuchijou le Pathen vahchoi la eisahpeh dingu Nu Nengboi hung intin, maicham vuidohna hi anu a konin um intin, Khuchijou le kin thempu Pa Pha hung intin, Khuchijou le Pute Pha, Pute Pha na hi Upa Jangpao vin eilahpeh diu ahin, Upa Jangpao in Pute Pha nang lah jou tengle mou la dingte phat mang dinga ana kigong dingin ikihetsah uvin ahi. Khuchijou le houbung te phat hung intin, houbung te phat hung kichai tengle vahchoi la hi. Pina nang nang tana, na phattheibohna nangma keiho chan dinga neipe dingin tia ka Pakai Jesu mina katao ahi. Vahchoi ngai um, ka chunnu nai kigel a kon. Pathen in kahin ven, kahin ching e. Tuni vang bona ichan tave. Vahchoi ngai um, tuni Damsel un lang. Ngailutna in sung nongset in kahin hao e. Vahchoi ngai um, tuni Itaona ho, ithumna ho Pathen in eilolhinpi uva tunia chanu maicham sempeh thei dinga kei jong kadam a, nangho jouse jong nang kalson khom jeh uvin. Hichan eipui lhung pau i Pau Pathen thangvahna kahin pe in, Ngainu hi adang dang in jong hin seinau hin tin, api hi aum tapon, apen hi, Churachandpur iboi khom u chun ahung pengin, tuhin Manipur iboi uvin keng nei dingin ahung umin. Kangaito ve nai le, thil kidang khat in jong kagel in, chijeh a chu kahin seidoh hin tin. Ama hi Pathen koupeh laigil chate lah a ama channa ahin. Pathen in phatthei eiboh uvin, anu apa jong kadam lhonin, chule a u anao ho jouse jong kaboncha ken kadamna, kadamsel nauve ti hi tunia kahin phondoh ahin tin, chua Pathen in damna mantam tah eipeh uva hitobang maicham ahiloule, ipi ham, kingun ho gongdoh thei a eikoi jal uva chu kipana maicham kahin koi ahi e. Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen. I Pau Pathen thangvah in lang. Go ajuh jeh in ikigon bang uvin mi ahung theilou tamtah um in katahsan. Ahinla, go juh jong hi Pathen phattheibohna ichan nau, eiho ti talou a, gam le go a ding, thing le go a ding a jong ahi. Tuni kah in kamin a kilang khat chu, go hi ju kit in lang hile, khu the thu kit jeng ding ham ti jong kagingmo thei. Jan hin jong, nilhah lam chun program insung mite a ding in jong, gihsa thim deh ding kaging. Igamsung u hi hetman lou kah in, tah thu hi, agel thu hi ti, Pathen in kin theng kalsonna dinga akigong banga ichelhahsah nau hi, insung miten pai diu Pakai mina tipna kahin nei hin tin. Amin hi, eiho hi kei hi kaboi a kaboi ji. Ajeh chu Pendol a Singsun kahi. Keiho hin kaman u hi nangho man ho kiman behseh lou. Soi kiti ho. Soi soi hi kiti ho. Ahin kakhel ken sei sei hi kati ta. Ating he ati na. Alhing, ating lou ti jeng chu, atui ting lou e khat ahi kati. Alhing lou kati. Lai Ngeinu iti, Ngeinu nati jong kati. Ngainu nati kit. Hilai ho thabang hi. Ai, lai su di je te hung ngai. Lai hi, eiho hin, atah in, min lam a jong hin, Pendol a, gamkai thum thum hi jeh uvin. Kikou dan hi chom chet a um in. Lai hin, kei jong conductor pu details nampi kangai. Kei hin Ngeinu ti ding kati. Ahinla isim teng le Ngainu ti ti tho. Ahivang ijih nau Ngainu hilou te khat in aum in na. Hiche tabang hi nu le pa te ho. Suhmil thei thei, Bible literature pa hi, hat hi a ijui diu pa hi, kati jeh a chu. Ajeh khat a min chungchang pa ve a sim tin. Kipa um in tunin, vangthumpina, taona le tilkhouna chomcha khat inei diu in ken phat kamang sot ngai pon. Tuni hin nu le pa, u le nao ahung kikhom ho jouse hi ichan nunu Pathen vangbohna changa, Pathen phatsah, Pathen lungdei hinkho kichenna kin kalsonna dinga hi, amalam hinkho a vangbohna loupi tah mai agachan theina dinga, tunia hi vangboh dinga hung khom ihiuvin, ilunggil tah uva Pathen henga taona ina manpeh ji diu Pakai min in deisahna kahin nei ahi. I Bible chang deilhen hi khatvei hin simdoh inge kati. Pakai in thil jouse a, thilse jouse a kon in nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante, tua pat atonsot tonsot gei in Pakai in navaikon navaithum in naching jing hen. Pathen in athu isim u, ibonchauva ding phatthei eiboh diu hen lang. Ideisah pen u hi vaikon le vaithum a Pathen kaihoina, Pathen umpina achan ding hi ideisah pen u ithupiu chu ahi. Kilhahna kiti ho hi Bible a jong ana um soh soh. Thil tup le doi, adang nei le gou kisuna ding ham, mi sangin ka chungnung joi ti vetsahna dinga kibol hi ahi. Ahinla, mihem hinkho a dinga Pathen tep phat khat, jinei phat kiti hi nu le pa a kona potdoh a, nu le pa hinkho gasemna ding dinmun ahi. Hiche lai khang hung lhunna ding uva hin mi masa hon jong phattheibohna hi ana keu mama jing khat chu. Genesis a jong hin ivet a ahile, chanu lhahna hi ni ana um e. Hiche a jong hin phattheibohna toh themphah a pung ding, asang asang som hingnu ahina ding phattheibohna kamchang asei u. Chule hiche asang asang som khing ho loi chu, melma hiche lai phat na hi tou le ga hat lai ahi. Melmate kot thum chan gei gatou phat ding a thahatna anei diu pa, asuna pa chu. Hichu chu phattheibohna khat chu ana um. Hitobang chu ahin tunia jong hi ibol u hi Pa Jamthang le insung mite hin kanei uvin, kahao uvin. Hiche hi keiho hitia kabol diu ahi ti ahi. Ngainu jong Pathen phattheibohna achangin, asena tuia konin hitobang kin lhung thei dingin kal hi ahi chu. Akhangdong lai hin thu tamtah ken kahet pon hijongle recommendation le. Jeh chu anomsa jeng a nakigot le hahsatna hung lhun teng le nathoh jou lou le. Kei hi kapenna, kaseiletna, ka insung kadalhah ding ahi. Kachenna hi kahet khah talou mi ahi. Achondan u kahet pon, a family background u kahet pon, ijouse kahung kijil ding. Ijakai a kei hi phatah a kahung kitrain up ding ahi. Insung mi jong mi kitoh te ahi maithei, mi kitoh lou te ahi maithei. Ucha tam te ahi maithei, lom te ahi maithei. Hiche kikah lah a chamna palai, akitoh lou lou, akitoh ding kahi ti. Kigongsa ana um a le hahsatna ahin ding ding le. Pathen jal a chonna nachan ding. Amavang kigong lou a. Jinei hinkho chu nomtah a, free tah um ding ding tobang a nakigel kha ahile, hahsatna neocha cha kan ti mai ding le, kisihna ham, ahilou ahile, thisan la kil, la kisahna jong um thei. Hiche chu, tunia hi, iga sei nom hin tin, kamdam, onem, tho thei jong angai, pasal lam hi, akihahna, kihahsai tobang ahi, kingol lam, kingol ahi. Numei ho phatah ipachat lai le, pa khu le vang pan kila thei. Pol khi lai le mol chu lengdoh jet kit jeng. Hitobang chu numei ching ho hin, pasal ho hi, o, chakhat a thu ahi. En je, en je, en je, en je vai le. Katong kha poi ti ho jong, pasal ho katoh ahi kit e. Hitobang chu thaneina numei ho hin. Ani ho, thaneina ho ahi vin. Onem na tho lai sima. Kam sa behseh na ja lou diu. Mol na thuh lou diu. Inneipu thunoi a tun dan na thei u vai le. Chang le lama thu na na nei diu. Pasal hi, hiti banga. Lung aha lai le, phut sa jeng mi akihi. Hiche ho chu na kidip them uva ahile, pasal jouse va khoh hilou ahi. Mi lunghan na thei ding le, lunghan na mo ding, he a ngailutna nei a, kamdam ole iman diu kati in, nunglam hi achaina a. Tulai a koi igam che dan hi, ive na ahile, nunglam ha gel khoh, malam gel behseh lou tobang thil khat hi aum tan. Abang le toh jiuvin, ama khu, aji na kipui ham, ama na ji, akipui ham, ti ho tobang, akitoh jiuvin. Hiche ho jong chu um tan, ka deisah vang chu. Numei mi tungchang dinga Pathen na bol, na chena uva. Insung lam sumil uvin kati nom. Nu le pa sumil kiti hi, thil hithei pon. Sumilna di limitation. Mi na lhunna, na vaiponna, na vailhunna insung na nu le na pa sangin geldau in ti tobang. Nang chu priority pe masa ti le. Nu le pa chu sumil ding ti le ahi. Hahsat niu jong le, ngaichat niu jong um ding ahi. Amavang, i lhun i sima. Jing kikhe ti nei lou. Ei ngailu a ka Pa Pathen, na phattheibohna loupi tah mai chang. Tuni nikho pha neipeh uva, ka kin ka program ho, ka chanu ngailu a akineina dinga program te ho, la chana te ho pang te. Koi jin kakipah na koma kipa thu kasei u ahi. Ngainu jong, nang asena tuia konin nahinkho kha in. Tahsa lama akhanlet ding dol bangin nang khanlet seh. Lhagao lama jong hiti chun hung khanglen in, houbunga akhangdon hinkho khanglai sunga theitop sunga ana man in. Tunia Pakai, neigonpi u, neiteppi u, insung khat semdohna dinga anu apa kilatu a kichenna nana sem banga keng nei thei dinga Pakai damna napeh a, ka program ho jong nalhacha keiman keng neina dinga lhahdohna ho jong bol thei ta neikoi jin namin ka Pakai tuni hin kachanu hi kadeisah pen u chu navangbohna hi, nu le pa, pi le pu te ho vangbohna lhingset in vaikon hen lang, achena a jong kijumso louvin, lolhing tah minu hung hile kadeisah u ahi. Vangbohna thilpeh jong kamchanga hin sei ding jong avangboh jong tampi kaum uve, hijongle Pakai, mihem kamsoh hi thilbol thei ahipoi. Tuni hin api apu adeisah a hung kalson ho jousen lunggil a vang abohnau hi nangin neitahsohpeh diuvin nadinga katao u ahi. Vangbohna loupi tah mai toh nangin mapui in lang, achena alhunna insunga Pakai, nangma umpina achan a, cha le nao a vangbohna loupi tah mai agachan a, a insung uva dinga khang khat khanggui khat gajopdoh thei dingin cha le nao kim a nangin hinsah dingin navangbohna kathumpeh nahi. Inchen khosah agabol a diuva jong, alunggel, akhut akeng ho, angaitona, achihna ho mangchan lang, Pakai, ama jal a hi achenna insunga navangbohna loupi tah mai thil tamtah gadong thei dingin nangin vaiponpi in tin nahenga katao kit uvin ahi. Pakai, mihem ahin, alhunna ding, achena ding hi nidang a achenna kha lou, aumna kha lou ahi. Hiche a achena ding ahin, nangin na Lhagao Theng a umpi in lang, seitheina, boltheina, jaido theina, kingainem theina, ki adjust theina nangin napeh a, achenna insung hi alhun kha louna insung hijongle, alhun nikho a pat a lungmonna anei a, Pakai, teh le mou kikah a boina umlou a, ateh te ho a dinga jong kithang-atpi mou pha agahi a, insah inlhang a dinga jong kithang-atpi unu pha, naonu pha agasohdoh a, insunga alhinglel ho jong ama jal a suhcham a kingailutna sembe a um theina dingin, tuni hin nangin ama hi na Lhagao Theng a lhonpi dingin nahenga kataovin ahi. Pakai. Amasapen in, phat pha damna mantam tah eipeh Pau Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Jingkah chu matah hung lhailut dinga, buju masang diuva chu kahung lhai le, Tuibong a, gu hung a chu phat in, in langa kaga nung lhai nai le, kahung vai gei gei le. Jongle phat kahin lap jeh in, kakipah in, tu jingkah a, tu phat tah a, katunu Ngainu keng neina dinga kipapi a, ucha hi dinga jong kakilom nom mai thei u hin. Kanaote ho jouse hi alen soh kei uvin, kei hi aneopen in kapang in. Ahijongle, kaneo vangin achung thu jouse hi kahin sei soh kei in, kakipah in, Pathen in kei jong tunia pute dinmun a ding thei dinga eikoi jeh in Pa Pathen thangvahna kahin pe in, kasei bangin Ngainu hi aumdan kavet ahile, kalung alhai in. Tute ho dang ahi tia kati naipon. Ama tuchan a chulai mun ahung tou theina ho jong hi kavet na ahile, aneo a pat a ahung kalson dan ho kavet na ahile, chulai hung ding mong mong in kagel in, kakipapi lheh jengin. Chule, anu le apa jong hi genthei tah a, chate hinkho kha ahi lhonin. Genthei tah in thingtum somtum ahin pu lhon a, chate hinkho kha ana lhon in. Jat ham khat ni, lolhinna, Pathen phattheibohna amu lhon tai ti hi kamu in, anu le apa chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule a u te, anao te ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiye. Tunia kin hi aman alungin ha gelgel jongle, insung miten adeisahpi louva, akhohsahpi louva ahile, tabang kin hi ama jong chang jou lou ding ahin. Hichun ngainu ahin, chule a inneipu ding pa, tunia hi agamlhat jeh a hi hung lou ham, ahilouleh nana phondoh u tam vang kahepon. Ama a inneipu ding le tunu ngainu chunga jong kipana lentah kahin phong e. Chule ajipa ding insung mite ho lang jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh tauhen. Tunin pute hina hin sei ding hi tamtah aum jin jongle, tamtah hin seipong katin, pute in ngainu houbung dan thenga ajin ahi, kakipapi uve ti vetsahna in thilpeh neocha cha kapeh nom uvin, chuchu hin bol jing uving katin, ama jong Pathen in mapui jin tin, damna pen tin, chapa chanu Pathen in adei khamkham pe lhon in tin, chule alhunna in a hi, achena ding mun a hi, ama jong agih dinga che lou dingin katemin, acheng dingin che hen, ti chu kahin tem ahi na. Numei tamtah agih dinga che ho akinungle thotho in na. Acheng dinga che ho vang chu cheng det thei ahi. Tuna katunu ngainu hi agih dinga nache lou ding ahi, acheng ding mong mong a nache ding ahi ti chu tuna napu lhahna, temna kahin nei ahi e. Pathen in nalampi a nalhonpi in tin, nangaichat tamtah um jongle, nangaichat jouse vang Pathen in nape hih hen. Nadeichat akhoh khoh a nape hen kati ahi. Nadeichat jouse hi eia dia phalou tamtah um ahin. Hijeh chun nadeichat jouse hi, hi hen lang, hi hen lang. Nangaichat khoh ho hi amun le aphat dungjuia Pathen in nape jing tahen ti chu Pathen koma kataopeh na hin tin, damsel in tin lang, tun apute thilpe nom ho sese chu hung dingdoh uvin lang, amasapen in Monu ma um Lalbung le Nengboi keiho insungin ponbe khat hin silpi masa uving katin, achule, achule chule ponbe khat kan vepi diu. Chujou tengle anute ho sesen jong thilpeh khat nape nom uvin, chuchu hin tin, chujou tengle mun thumpi a um, mun chom chom a um ho jong, pute ho pe nom nom hung dingdoh uvin tin, thilpeh kan pe diu ahi. Nengboi, Lalam in jong tuma an bol dan hin. Vepiu, vepiu. Nengboi, vepiu. Lalbung le Nengboi toh keiho thum kan toh khom uva keiho ponbe khat kan vepi diu ahi. Ahoi, ahoi lou thil chu min tin ngailutna jal a kan bol u ahi. Adang thilpe nom, thilpe nom um am? Anute ho. Tun, anute ho. Tun asei ding. Sei ding ahile, anun chang khat. Anu neopen ahin. Kei pi, aneo pen ahin numei lah a. Aman jong thu asei nom in, kei sa sei thim mai thei. Ama phat hung kapai in katin, kei phat chan chu tante, kakipah e. Kipah e. Tang sei ding jong ampui, tuni a chanu Ngainu thilnei thei dinga um hi, anu te ho jouse jong kakipapi uvin. Imacha nei jou hih u jongleng themkhat khat in kahin dong khom uvin. Hiche ngailutna jal a pon ve khat kahin vepeh diu ahin. Nanu te ho jousen kavailhahna nom u chu ahile, mi tamtah in achihna, athepna, abol theina, athoh theina asungin, Ngainu kachanu, nang vangin nakil neina a, Pakai hatna sungin kineosah tah in pan hin lan ti chu nanu te jousen kavailhahna ahiuve. Kipana jal a pon kahin vepeh diu ahin. Anu te ho ahung jouse, hung uvin nang lim jong kilah piu tina. Ahung sese hung dingdoh u. Ahung sese hung dingdoh. Amasa kipa Pathen thangvah in hen lang. Tunia keiho nu Ngainu a, Ngainu chungchang thu a, jin le vei a hung kalsong, u le nao, angailou ho jouse, keiho, ahung kon ho jouse jong, kakipana jal uvin, ahung kon ho jouse kalangin salam kahin pe masa ahi. Tah a pat ahin la hon a, tua mi ansu hon ta ti ma ti ve. Mihing tah ansu uva, chihna thepna jong, kei ta chu, amanin jong, akhopset hon a ahin boipi hon a, tua hetna ding kahin he a, tua keiho in, tuni nikho a hi, ka in lang a kakipui mang jeng u kagel le, Ngainu, anu apa ahin, a insung mite ho jouse in, hitabanga naboipi nau chunga, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Chule, khosunga houbung mi ahin, chuteng le khanglai te ahin, youth club te ahin, minu te nahiuvin. Nahon jong, hitabang kinei loupi tah a, hol bol hihen lang program ima jouse jong nahin boipi uva. Tuni nikho a keiho upi lou tah a kahung nauva hi nangho jouse nahin loupi tah a neina bol nauva kakipah uvin, houbung mite ho le, ahiloule, khanglai te ho, youth club te ho, jouse chunga jong, kipa thu kahin phong in ahi. Chule, tuni nikho hin, vahchoila jong ngeitah eisahpeh uvin, thil loupi tah imang uvin ahile. Jing nikho jong keiho jong hin hitabanga hi, Ngainu hi akham kham a. Hijeh chun kahet het jong kakou jeng u ahin. Tuni nikho hin alang hin asen kasui jong lang nangho kahet kha lou jeh uva kahin pe lou mai ding ahi. Hitahen lang tuni nikho hin kasuhsah loupi jo khat chu, Ngainu na ngailutna jal u, nakhohsahna jal uva tuni ahi. Keiho kin langa jong chu nahin jui peh diu ahi ti, ti me jong kahin nei ahi nahi. Isei tah ma bang uvin, phat man dan thim uvin, kakipah in, hitabanga nunga hin mang ding ho jong hung them ding, choi ding in, nakiti uvin, tuni nikho a chomcha, nei ngailut nau le, nei bolphat nau chunga kipa thu kaga seina chan chu tante, kakipah e. pha eipeh uva, masan Pathen thangvahna man lang. Chule tunia Pa Jamthang le Nu Lunhatthim le nungah Ngainu Kimgo nao ho jouse, Lanvalui Pastorate Area AWC Tharang in nabonchauvin ngailut chibai kahin bol masa uve. Tuni hin, kei hi themkhat sappao kithemsah jeh kahi ding ham kahepon. Area kati uve. Baptist lam ho chun Gambih ati uve. Tuna hiche Gambih Thalheng ding kahi jeh in, asao sei jongle, Gambih khat mopo sei ahitan nangai diu. Chomcha khat kasei jongle, Gambih khat sei ahitan nangai diu, nakipah diu hite. Ahin, mou la ding te nakino behseh. Nahetiu le, tuni numa kahe. Nangho koma mi athi kap a cheng ta dinga, tuna kin tapui lou le bol. Keiho hi kamon behseh lou diu dan. Inaote taise ma hin, kipa um kasan, thangkhat um jong kasan. Jamthang le Hatching hi adeh in abul ahi jeh in hin pan masang kati. Kipapi um kasan, hiche teng le pachatna jong kapen. Lalboi le Lilin chunga chun themcha chakhat kana sei in. Tuni a hin seibe ding kiti le, agam konte kino be jeh uvin ajo le, kasei chai kani puidoh kit le kiboi kit ding ahi jeh in, achom thei lang in hin sei um kati. Lanvalui Pastorate Area AWC mopo a hung kipan a kipan hin Pathen jal in igamsung uva nungah gollhang hon nu le pa seingai a, nu le pa thua nuna, nu le pa deidan a jinei ding hatah in ahin gong tauvin ahile, keiho a dingin vaihom thil, neiho a dingin jong anom in, thangphat jong aumin, kipa jong aumin. Hihin, hitobang gingu hin gongdoh ho adia tunia Ngainu chunga kipa thu kaga sei masan. Liu tam kati le nahin kou le, tunin amimo pen hijongleng kei, chiva ding thei a kam jeh in kakipah e. Jamthang le Hatching hi alim amel ivet le kei tobang ahi hon in. Amani jong hi thingtum songtum toh kibon bon a, Jamthang jong hi ve leu chun, alu lang hon avet le, anung lang ave leu chun, 70, 80 chung ding ana mu diu ahi. Ahivanga alu toh akum vet dinga bu hilou lai ahi. Kikhuipi a khuipi ham iti le, achate ding jeng na jeh a, aha pan behseh jeh a hichan khulung ahin. Hiche hi adia mou neiten ahithei dinga ahile, akang lai jong khatem khat vei vei avom na dingin bolpeh hiche leu lai chen ne. Tunia Pathen goupeh chate ho hitobanga nipi noi, ipu ipa teu pao dan le, lhapi noi a chongmou a che thei chanu nan semdoh lhon hi, keiho AWC in kan kithangatpi uve, kan kipapi uve. Mabana amavai che ho jong hitobanga nipi noi, lhapi noi a keng nei thei ding le puilutpi thei dingin numei pasal amaho jouse jong in semtoh peh nalai hon in ti, AWC mina phatthei kan bohna ahin, pachatna toh kan peh lha ahi. Tunin ngai tui konga kan het u le, lamka tui ka dangchah man khan tin, adangchah man a jongle, cha khat toh ga don pana thei ding tia chu kan thun tho u ahi. Ahinla tui bong ahin dang jong dangchah man khang pon ati. Hijongle tunia hiche hi atam alhom thil chom hin tin. Lanvalui Pastorate Area sunga, tuchan geiya, na area sunga vaihom hon, nanga dinga, thilpha kabolpi thei kamu kit chu ahi, ahi jeh in. AWC member ho hung uvin kiti le noh khan tin, ahung sese lungset tan nom na mun uva hung ding uvin lang, keini area pastor pa din pe hon in tin, kei chu keiho pa chu ni ta chai nong tan tin. Dan thum ahin, hiche khut naote damdoi a poimo chan a koina ding ti sanga kahin bolpeh u ahin. Hia chu Ngainun jong kipa thilpeh hi, san ta nei sanpeh ding, kakinepna lou. Kasei nom in tin tuin, keiho phat chan in tin tun kithem in Pathen vahchoi la isapeh in tin. Kipa umin, amasapen in, tamang pha pai tiu Pathen thangvah in lang. Kei kahi le, khosung Youth Club takhel a um ding kahin, nungah Ngainu hi, keiho Youth Club a dinga Education Secretary eipuipi u ahin, tuni chan geiya eihin puipi na ban uva, tuni a kinei ding toh kilhon a, alou e bul cheng ti ding hitam tin, lhahna kipaman, memento khat kape nom uvin, hiche ken hin pedoh jing kating, hin sim ding kate. Chunglang thu tamtah chu hin sim dang katin, Office of the Gangpijang Youth Club, memento, nungah Lamjingei, at Ngainu Haokip, Education Secretary. Pathen in minu lolhing le Christian insung nu hin semdoh dingin phatthei naboh jing tahen, ti hi vangkho sunga nakhannou bol chengin kahin lhah nau hin tin, Pathen in nalhonpi jing hen. Hiche pehdohna ama tah hin ing kate. Kipa umin, amasapen in tuni phat pha, hun pha eimusah kit in Pau Pathen thangvah in hen lang. Houbung upa pa hi ama phat man ding dol tah jong chu ahin, isei jing uvin, ihet jing bang uvin ama hi ahung lhung man pon, tahsa damlou jeh a mun chom a kijan a che ahin, Pathen lungset jal le jit le vei a u le nao ahin, houbung mite taona jal chun inlang hung kile thei dingin dam a inlang hung kile thei ding dinmun in aum tai. Hichun itaona gao Pathen in asan khat jong chu kahin phondoh ahin tin, ahinlah hiche kin ho hi ahinlah man nai pon. Hiche chu kei kahung ding kit ahin, hijongle tuni phat go le dai neokhat chu ahung che thim in, gam u hi i ati ding o ti chu ana kingaito lunggimna ahilou ahile, iham chu ana um jep in, hijongle Pathen in aphat dungjui in ahin pui uvin, phat tamjo te ho ichalha thei tauvin, hichun hitobanga phat pha imusah u Pathen thangvahna ipeuvin, ana ngah lal hih uvin lang, kahin lah sao jongle ngaithem mai uvin lang, ahivang chu sao tah chu kahin lah lou ding ahi bouve. Aphat hi insung mite toh program ana kigon jing lai in pung 9, jingkah lam pung 9 ding hi ana kigong in insung mite deisahna jal chun ahinlah, ipi ti sei ding ham, khatna chu igel ahile, phat hi apharak thim tabang aum in na, akah lah, alah lou tabang khat chun aum in, hichun ahung ding ho jong, gamla tahtah pat na hung ding ho dinga jong boi jep na, ahilou ahile, ahilanga, inmun langa um ho dinga jong chu jingkah program dinga chu vaigei jep kit ti tabang khat aum ahin na. Ahijongle, alang langa chu hung kivetuh a, adehsetna, insung miten agelkhoh pen chu ahi ahile, moupui te, mou la ding te ho, ham khovah petna, ahilou ahile, nom petna, khulanga akitol theina diu lampi chu, aha gelpeh behseh jeh uva chu, pung 9 phat pharak laitah chu hung hijongle, hung kimang, hung kigong ahin, mipi ho jousen nahethem u hitin, hichun, phat program ipat til u chun, houin sung ahin, polang ahin, ahung vailhung, ahiloule ahung, program mang dinga hung hi, ahung lhom jep in, ikisuhkim nailou jeh jeh u chun, iti ding hitam, ti jong chu, thomhao um thim lheh jingin, hijongle tuin, asunga pu dimset in itou thei uvin. Hichun ahung khom mipi ho jouse chunga jong, kipa thu kahin phongin, chule ahung khom mipi ho jouse, hiche lai houbung minin, limna chibai kahin bol soh kei kit uve. Chule houbung in, hitobang program kinei teng ahile, houbung program ahitah toh kilhonin, houbung thil le lo property ho hi kin neite ahilou ahile, kin mangte ho hin angaichat chan u ahilou ahile, ajahnom chan chan u hi, ipi ham, kijahsah jing, kimansah jing ahin, hiche, tilou hi, ngainu ahilou ahile, insung mite chunga thilbol, thilpha bol theipi dang jong akinei chom pon, thil le lo chom chom ho angaichat dungjui uva aman thei ding uvin akiphalpi in, ahi ti jong chu, kahin phondoh hintin. Chuna bana chun neokhat gasei nom in. Ngainu houbung sunga hin, Ngainu hi ihet jingsa bang uvin, houbung mite chun kihesoh kei ahin, apanlahna ho, ahilou ahile, akimanchah dan ho jouse ihesoh kei uvin. Itum tah le, ahilou ahile, mi pamai tah houbung a dinga itum tah khat ahi ti jong chu iphongdoh nom uvin. Ahi chu, khanglai lang hihen lang, jongle, chule Sunday School chapang ho mihilna hi, tuni chan geiya hi, adihsahna neocha cha ho hi ahin khoukhah a, hitia chu, phat dungjuiya ahin puihui peh ahin. Hichun, adihsahna chapang Sunday School ho dingin jong, thomhao um lheh jingin, akhel hon nasatah a pan ahin lah kit diu himai intin, ti ahi chun, itum tah nungah khal tah khat ahi ti jong chu iphongdoh nom uvin, akeng nei ding, ahilouleh aji nei ding ahitah jeh in, nu le pa kiphatsahna, alang alanga nu le pa te ho kiphatsahna bangin houbung in jong hitabang chun, ana kihetpi in, program ana kigonpi in, tichun, tuni in kin loupi imangdoh thei tauvin. Chule, Ngainu in jong, ji nei ding, ahilouleh akeng nei ding nahitah jeh chun, nupa hinkho hi eihon, mi jousen ihesoh kei uvin, aji neisa ho jousen ihesoh kei uvin, chule, tilkhouna chom chom, ipi program hijongle, kilhahna hihen lang, kigopna program hijongle, tampin isei jing uvin, ihet jing sau ahin ahi. Hiche bana ken kasei, neokhat kahin seibe nom in, Ngainun jong nahet ding, ahilou ahile, ahin vailhah nom u chu. Nupa hinkho numei pasal kichenna hi Pathen in ana sem ahi ti chu inopsoh kei u le ipom dan u chu ahin, inopsoh kei uva ahile hiche asempa chun nupa hinkho chu iti um le pha ding ham ti jong chu ama maman ahetsoh kei ahi. Mihem in ijat kisei hen lang, mihem in ijat kitilkhou hen lang, apha ding chihna thepna mangchan kibol jongle nupa hinkho hin semdoh chu Pathen ahi jeh chun Pathen mama chun hiti hin um le pha ding ahi ti chu ahet ahi. Hiche dungjui chun Bible a imu dungjui chun nupa teni ahilou le akicheng teni chu, aphattheina dinga chu numei in apasal na ajabol ding ti pa hi, nasuhmil lou dingin, jouva pastor pan jong aseiyin, chule adang dang in jong aseiyin, ken jong, kahin seibe nom chu ahi nahi. Sa uva, chulai muna ding thei a ikoi pa masapen Pathen thangvahna kahin pe in, ahung kikhom sopi, loi le gol, nu le pa, pi le pu ho jouse, amasapen in kangailutna chibai kahin bol. Hichan kahung lhun theina hi Pathen jal le nangho jouse taona jal ahi jeh in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Abana athumna dinga kahin seinom chu ahile, adihsah in, kasen katui a pat a eihin venga, eihin chinga, Tahsa lam le lhagao lama eihin khoukhah kanu le kapa chunga kipa thu kahin seiyin, chule ka insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin seiye. Aban teng le, tuni buina khoh tahtah nei jongle, gelkhohna neitah ihung lhahpeh a, keiho program jeh a, gelkhoh tahtah hin talou ho jouse chunga chunga jong kipa thu kahin seiyin, Pathen in naboncha chung uva phatthei naboh u hen lang, namalam hinkho uva jong, natoh natham ho jouse uva Pathen in phatthei naboh jing tauhen ti chu kahin seinom in tin, tuni hi kei a dinga, ka khanglai hi sunga dinga, ka phatchaina jong hitan tin, houbung mipi ho jouse ahin, aban tin le khanglai ho jouse ahin, mihem hi jeh a, bol suhkhel, seikhel jong um maithei in tin, hijongle Pathen min in lungset tah in kingaidam u tin, ka seikhel ka bolkhel ana um kha tah jongle lungset tah in nangho jouse jong tuni, kei a dia chaina ti toh kilhon a, nangho jouse chunga ngaidam kahin thum e ti chu, achaina kahin seinom in tin, kei phatchaina ti toh kilhon in khanglai te thilpeh neocha kahin neinom in, hiche hi kei phat kichaina ding tante, kakipah e. Tuhin khanglai ho, ala thei khat in hiche hung lahpeh lou tante. Imacha hilou maithei in hijongle kajo khamkham a, khanglai te a dinga hiche kabol thei sun hung hitante. Kakipah e, kei phat hichan chu tan. Na ngailutna kitang tah neisan uvin. Tuni nikho hitobang program hi nikho masapeh a kipat a kin gon kana nei u chu. Vannoi leiset boina chom chom jeh a hi kaman thei lou diu ham tin kana kigel uvin. Ahivangin nangman nachate hi neilungset uvin, boina ho toh neikhen uvin. Amun amol neilhun tauvin, ka program te ho hi phat hula kipat in nangman neijah uvin. Achaichan neilhun thei dinga neikoi jeh un, loupi pen, hallelujah. Pakai Hatchungnung Pathen nakoma kipa thusei in kathangvah e. Kakimanchah sung uva hin Pakai mihem kahiuvin. Kasei kasah kabolnauva jong hin kabolkhel le kaseikhel jong tamtah um inte Pa, lungset tah in nangman eingaidam un tin nakoma ngaidam kathum u ahi. Thilpha bolte ho jouse jong nangman phatthei boh in. Insung mite jong nangman phatthei boh in. Insung mi a kipat a ahung keng nei ding nu, kanaonu, kachanu, Ngainu jong Pakai nangman phatthei naboh a. Insunga kipat a, aman lhon ding man chan geiya nangman na Lhagao Theng a nalhonpi ding dinga nakoma katao nalai jing ahi. Loupina nangma hung sangin tua hi. Hello, hello. Mipi ho, mi he ni khan lo chu. Innei te, isa langa khu bongsa hi diu. Pa se thang te le, langa khu bongsa hi diu, ahi ti chu. Hi to ana jao te. Mo, i chu khi lo wa le, mo, ni mo diu, anu mo, mo thei lo diu he. Tunia kilhado pa, kilhado nu, anao pa hi aneo pen. For friends ta he, gampam a gom le na. Chule, gim la na hi amasapen in innei te ho, phat ana pe ve. Ti ho ve le leo te na. Chule adang ho aban ban a, ani kilha a dil dil ding uvin. Kan hetsah in, innei te phat ana pe masa sa le han phan te. Ti ho ve le leo te le. Nang fele. Koi ta nong a? Happy New Year. Happy New Year. Dam, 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 hai no? Che he. Oh, okay, okay. Live na bol han. Live ka. Tuni ka tupa David toh ka kisukhom uvin program a na. Anu hi kiang hi nu ka tin, na u nu ho na. David, nom na sa nam tuni program? Nom ham nom lou ka he jou he. Sa hi, anop tah tah jong kipan di hi. Ne. Sa kan ne di hi. Kin a chi lou na pen. Tua hi mipi tuni program ahung hon. Pah le thanom tah a um sunsun sa ho chu kaneh khom ahitai. Bongsa toh vohsa hin, tua hi bongsa lai nei uvin. Tua hi tuni ka tupa hin vohsa dei lhen dan e. Chio, chio. Chio. Nang lamkai na hi kichi di bou e tuni. Nei lam hil diu e tuni. Chio, chio. Tang thei dem. Chulanga hi vohsa um ahin. Tua hi vohsa kan bol chah ding ahi keiho. Mipi ahung khom hong na ve le leu, ana ve khom u te na. Bu hon, bu thuh ho, me thuh ho jong pon tho he jing uvin. Hun chil lou hilin kipah le thanom tah in kan khom uvin, ka don khom uvin. Nom he jing e. David is coming, guys. Hi, David. Vohsa, vohsa. Kaidol pai bou ve. Kaidol pan sa ni. Vohsa ham, bongsa ham, bongsa ya na. Ha? Nasa mong mong. Gampam a um, gampam a um a fans hon veu vo. Tua hi bu ne chai ho in langa che uvin tai. Program kichai tai tunia dingin. Nom lheh jing e. Na va tai ho neo. Ni lha bu ham. Tua ni, pung 12 ni lha bu kini. Ana sa mong mong te. Tunia hung ho jouse hi ve langa ho hi o, che uvin tai. Hi bu ne lai jong um, ache jong um ta. Tunia vahchoi la ngai ta i sahpiu nu Ningboi chunga kipa thu ang i sei uve. Amaho hi, ka kipana khat chu ipi ham itile keiho khu ahi jing, ka kipah mama jing e. Keiho khu a choi sang lheh jing e. Mabana jong Pathen hin mangcha jing e.